Imagine no ati ni toka. Muka jam ada muka tu. Pula sama dia makan sampai. Muka biar galu. Imagine no ati. Muka biar galu ni. Tu sana terlegi isa. Imagine no. Imara. Imma Somali muka betul. वो कोट जहां दबरे का नाम सोमाली को बोली तू मत कर तू kasi mo kasi moyale rang ko bodo jatti magudo ne man ohiyati kina mudre rawati arwaju mo khana mo talu tu gamaran ke din gadha shada pula jalat gamana magudo tara bodi gada jalat dimma dure rawati summa da wara fanji malasan fashion sura we were disclosed imma moyale sura we were disclosed mona kana mo ka tugan tarap biji tugan mo waka de tari ogan si somale ma mo le gon sinja they were ready kuma dula gam sari to people ka property mi dire do afan wana kesbaroni te ebi nikana mo to ko me idi bas dekide dembu yetti ema somale ko mo ko ra Djibouti Somali Mogadishu Eastleigh Dubai Minnesota Simari Dubisura Harare Bakhdada these things are complicated but simple at the same time local reality la rula barwais malan mala tulla no kana mala marke tindira river itira kani di om jani suda tulla betani fanji namni sikha hai buka itu dia teh roedi tako malan swa demu tu warga kalan wah all masa jam bahi dole kana kaisa dumi de rewa sajenda thi garabale dinis awas there barbad lagi antar maddo lagu lagi ni kurang ni ungu tu ban wan wayani bersih pun barbad dole brahma malah kalau muda apa Yule jalan tu akan bisa boleh akan menjadi saya pun bisa jadi. Biar pun curi, political management ini juga security management. Wani jalan kan lagi dari orang mafia, sampai tinggi berapa teh security level mana takkan political strategi ke security level. Rakwa siasa honda, semua security berbalik, malah. Nanti malu syar kamu, rakong dan bismar macam apa kau ni? Amma, wah macam mana lu ya kau sambut aturan, baru berbadan. Ini kau ada mina. Kali kalau wah sambut tu. Kali di bishan je mereka ni, kalau antane, umur antane, tahu. Man Somali ko ni madagalan mo ko baris of course ajenda birati be jinge sama jasa mau dia orang mau kaisa nami Somali diplomasi Somali de jalan dia isa di sini nama ko ga ba ni ba hariro busata hariro sina kana so lalim rabbi nahem jechuudha ummata fincilsiisee maal godhee ittiin qaanee hin dhubadee eegaan godha dhufe waggaa shanan dura nuun Somaalee nagee ture namni keenya Somaalee keessa rakkataa ture rakkan amma ummata baareessee Amaaraa wal lolchiise Tigree wal lolchiise Eertiraanis wal lolchiise dhummaa dhaga'uma Somaaleenis diina ganda mara waay bar dantaarratti wal loluun maal koo qabu ega kharab ummata biraa qabdee exhaust godhe booda wal lolummaa miti garuu harrayyummaa jetti bikka waraannetti toborri hin luqifatan maaliif ni sodaatee luqifannaan na waraana jeesi gadhiisa kun warraa bika dhaqetti dura luqaafata waggaa xiqqoo jaaliin gaddeeffata humna kanatti
Deebiin gosa goolaba. Dhimma dirree lo'a. Ijoolleen dirree lo'a shawwatanii hawaasa qabuuf jiran kan. Dhibeen eenyu maal akka godhu. Dubbii daadhiin dhimma Somaalee dirree dirree dhimma UNESCO maal kana dhimma isatiin. Sababan berapa isa kuburan oleh dia. Orang-orang kita mali kau tu kira, al, nole, janso. TikTok kerana orang yang ujung oleh kita kerja ini. This is sponsor. Nami kau sendiri deh kau ni kau sendiri wala kai wala puru marah kau kau. Ikan nol baca. Mali ni, jolet tu. Wayana rashari berarti tidak berarti. Wajaru indah yang wajibu, wabalaisu. Upidon tu wayana terkata yang ni, jangan syaitan tu yang terkata kalau. Bar orang pun nak kisah bekabun dati, beda tu kerja kamu bolak keshawa asi mal ini. Amma bal ini tidak nak kau berbalik jadi. Karena dia buaya bosan, ini ganda sini. Hamad yang dia jadi, bosan nas. Hamad yang dia itu bosan rabas sama kasih. Bosan ramai aja, bosan lagi. Bosan garis lalu jangan. Bosan syeda mati bi. Hamad yang dia itu normal structure guna mabodo. Walak arsi shaw anak yang kajo kan hijau. Because it has emerged as a political identity. Garami hijau, maka garati hijau. Ujana kibe, ujana ganale, ujana walal. These artificial things politically emerge with it. Ujana arsi kajo, maka bosa tinggi, maka political identity umat kan lebih hijau, right? Kita beresan di dalam baru ujana kibe. We have to re-engineer it. Mari ni wanti agar mang reponi dua sokalu di umsa kume amambo dari tipi mude. Karena uban modal demo berbaisa.